Aseo basefako sedinaka sehlata baleyepa Gaukala ki ukwe liyala mabata Ajelete yumbanna Yali kimpoko nono Aseo basefako sedinaka sehlata baleyepa Gaukala ki ukwe liyala mabata Ajelete yumbanna Yali kimpoko nono Ijere fola kaya muifo wa eso Jukukule tabatu mawele jibaka le suto Kangawa kawa kangwe Ako kawa kang Ijere fola kaya muifo wa eso Jukukule tabatu mawele jibaka le suto Kangawa kawa kangwe Ako kawa kang Ako bola le khele diyala mabata Ijere mahuwa ge asazanka Wogona ola Ako bola le khele diyala mabata Ijere mahuwa ge asazanka Wogona ola Aseo basefako sedinaka sehlata baleyepa Gaukala ki ukwe liyala mabata Ajelete yumbanna Yali kimpoko nono Aseo basefako sedinaka sehlata baleyepa Gaukala ki ukwe liyala mabata Ajelete yumbanna Yali kimpoko nono Ijere fola kaya muifo wa eso Jukukile tabatu mawele jibaka le suto Kangawa kawa kangwe Ako kawa kang Ijere fola kaya muifo wa eso Jukukile tabatu mawele jibaka le suto Kangawa kawa kangwe Ako kawa kang Sako bola le khele liyala mabata Ijere mahuwa ge asazanka Wogona ola Sako bola le khele liyala mabata Ijere mahuwa ge asazanka Wogona ola Manka o vera diyala mabata le dubelolo kata diya Khaola botona ba monna Dugudite ile tabantsho majoma wa tolale la kabe Setlikitseng walla go ya digapa ka matlomola mama siano ke wa feta le tunu Kadenya gabe di sa thewa se go tuta golo dikane se fitile mo halotso Hato ke se fitile mo ye ngale temo golwane se dipa se ntsa ka meri ya masimo Jabanga o di mo mautsele mautsanyane o bewe gangele petlo ba ge le ga o di tswetse nna ke hana ke re khae ka mpa ba le phutsitse Khwathane hana ka eno le diepesi ke be ya kena nna ke emele ga lentso a bonnono Dikgamba gita ka mofeng wa peke wa bona monna ba dumetse Le dingwana ha o eme sefateng apele nna ke eme Quinto wa tefo ya ba yang le ba khutlang Ba tolanta ka bona Fabiano wa setlola moleko po ke ha motswafa mapantsoleng Ke ya di unyamela mona le sele dina no tho ya lesiko ya thabare epa Wa ifuke mo batile ke motho tse fa ya isti sepetele se seholo sa ka sepurinsi Ke hangwetsa ka letso itsa ke atamela ho yena ke mo fe founu a ngole Mola tloa ngola letso le thutumela ke ha se ya mmapa sebakeng Ha re ke time motjini pora ka diwelela o sa ijela ka badimo mo senang dintwa le matshenyeo Le ke ba le moketile dikulo ye ditsempelong Ha re honna ke fetoe mosala le dihutsana bana ba hae ba sesotle ke phela Thabo kampong ka tla bana ba ka ke tla dula ke le sikile Ke le bua me sa go ibua me ditsuonyana ho qobisa magaba a tlang ha le dibile O tseba pana di khomo ye masimo molele ke tala wa tseba bana ba motho ba golela na tsie Bisikwa ke khanna ka nkane le ka botshiti ke le ba haeso thabane Hantsa ba ga tshadi la golwa ka engwana ka makwetse ga le batho ba matitsi matebeleng Moshane ke emele ala se prince o di ba itota o le o le dunya di ba di ja banna Dengwa izwa mozo si bulari tsela khoba se kgetemela phobudi hatwa ke pitikwe Ke phametse matsieng ka pina khomane ya ntseba Motho a rileng ka tlabana go batla magola go motsetswana tsa maprema Se majwa a bole a koma tepetele tengele ka tsa mabubu mosapuresi data Mahue ha ho ama ha duti a magaba Lo modisisi nya kentsula ha di go gamedi tsa ha go amatsalo Di bo kota jwala matlakeng tsa sitwalo bona makube Ke nkgege sa tshintse ya la mmogia matho ja bala ha di dunte o ikgatela wa bina madi wala gotla
o hona tha di kwa magala ke tsema bulana di kala di ema ka di ka mohupi ngwa di ga o kena sala ka sa ikate tsa bo shabo mana ka bo di ga di bonwe o di kala ba tla mo motsekisa perfume hae o kentse botona ba tswele e juleng le se fo butempeleng ho yana ha di jwa tsana thakali jwa ya ge tla ya ba huleru ke maka be tla le se bata se ma go ba kwa di fatlao se ka mo go ba ke la so se ke se ba kwa sa monna sa mo khaola botona ntsa phela ntata maga ba ina kena lo di no ba di shefola mo di bitileng teng ke di bapa ha go tsa mari di tse le tswa ga o nya tsanyane le fufala tota di pelong tsa batho ba mo joileng mahue ja o sa utanda de go mo di tse go mpimedi tse tsa di entso mo honne bo dire ka le ke bana he mo ngwa e gutla e so dire mai kutwa ke dia tsana mo gotong ha de ba ga ba se go ba makala ba se faula ha di se imena mo bedi se ke tjane ho etsa mo zego ba de ba sa tebe go se fate o se gona wa zona mo se ntshale metapo yane ga le dia la bita bolo ya ga mo ka ba hanta sa di mapong la di tja di tsamae tele ba nka di tlabeng no a metsi wa hela ba tsona ba mo siule mo siage hanya pa ya balla le zenta pita tswa di tsile ka o tsora metsi dijalo le tsona tsa ba jwa ka masimong se tsoko tane sa pita se tsamaisa se fako o ane ha e ba te mo kwata tsa nya mo gwengwe ba ta sa ithopa ka ma pita se patile mo kwa di ma hetseng ga ge le tsona di nya ka mo verong so la ha le tsona ho e di goba go mane a magala go tella pina ke mo jodi o di dang go kolla go di o tsala le di man tsala ha ba ka le di tsewa matatsa mano wa tari ha e la ye ba ta monna thoba le la rapoka tari ha e di ma mafala o tlanya di gope o fitwa sa bile de ta gweng ka mafoka ta u ha u a gweng ke bua ka tshege mo mme di tulo e se di ga yeta le sa mo tsana ja panya mona ka ta po di jogile ke sa o se tsosa tsotsela mohale wa maguba mo jwa ba go ba ngata ba tsagalane le se ibwa kwa o ge le nanga ke wa ja ke thabi sa pele aka hande ke mina thakwa mo di sa mo le mo to ho nna ke le ga tella ki khetse ga ma se di kwa ta go sa ile se fapano se kwa se me kutu se mai kutu a go mo se tla ke ma go be tate kwa e di no nori se thuta ke tla di di che wa ke kana khantsa ba nna ka le leme di ha ma di khetla di wala di sipa go ke tsetse le bo khalaja ha ke ba ke malo ba tsela sa fa mo matla ya ma tepele ma sinya tira tsa batho ne ba ga ka mo di ha le sikwa o be di e ka di ala mabaka go ke zida ka kera ba mata ka theme khale mata di ma ga ba di tja chewe ke bana di ke le pata malla go ndong ndoto sa ba se ba le ka me zo zen ale di ke le ga ya di ke ki tsana se ba ka ke ka dile ma o twa ma holo mo shala wa go ga ke ge teng mankani singa mangata buleng bale la mo lo mo nne ke ho la teng ke tola ke mo shangana di ke se me ya ma phori mama kwala mbulo di lo mo se tso go di ta motho ba ha ta di le ba di ka tsela ha ba feta ba ga ta o sen ka di fondo ba yo mo tsa bana ma hae ba ge hona ke se bupua sa modimo sa se bupileng ka le bua a di ka se ba pa ke tsa le venya le a sana mauteng ha papa monnang ka ya tata ma ke tsire ha e sa le ja di no mo ga di wa ta le pa di paile ha ga di wa gona ba shana ba ga di tsala ha ke re ja farimea go potsa le yona ke ena fika e ntla ka meleko le fika la rita thabeng la tola go be tsana la ba ka mathomola la teng ha mme malone ya la ba ka diamo ke didisa wena kwata ma fikela tholi monna ye motelele le gata jwang le poyo le gata jwang a e ka le tsaya ka meno pelo dikwadi le lona ke bona le tetse le kgonata banna le gata jwang le poyo le gata jwang a e ka le tsaya ka meno pelo dikwadi le lona ke bona le tetse le kgonata banna le gata jwang le poyo le gata jwang a e ka le tsaya ka meno pelo dikwadi le lona ke bona le tetse le kgonata batho a re le tsena e tswetswe ka o papa e sebetsi ya rona e ka batho a re le tsena e tswetswe ka o papa e sebetsi ya rona e ka
batho a re le tjena le tswetswe ka go fapane mesebetsi ya rona e ka se tshwane batho wela metlala e tla lenke malebele batho wela metlala e tla lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele batho wela metlala e tla lenke malebele batho wela metlala e tla lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele le senketsise a ke tlo lenke malebele batho wela metlala e tla lenke malebele batho wela metlala e tla lenke malebele Jollang jo batho ba setong nna le tong ka malibela tshele lona ba shanyana le a makatsa yang le rutwa o tike mogana ka modi ya ba lana go gana ba malofa ke ba madi o inkela fela ka mahapa sepirin se bogana ba dula pepeneleng a se ntho pudi batho ga ge le tjena ge tswetso ka go fapana ebile talenta tsa gona le tsona di fapane batho ka dipelo ge ke ga tshwana ke motlakile ke gopola se tshwana nna ke a tswalwa ke beleuwe ke theoile ka tekomagong legodimong kwanane le ditatse le megosi le ya ga padine dillato gompete ya hlago tšhabela le tenga ya fitlha go kile tseleng bahetene ba e tlhabetse mogosi bahetene le a fosa mona le entse motlolo letseka tse matsong a ka mogana se tshwana ke merego ya diga ke kwa ya magaba boya ba piria le jako ke kgato e tona togapa se nyala batho sa lefikeng ga masemonyala wa tuka mollo molele o bapale noka o tlhaela batho ba gata o tsela noka e tletse noka e tshele ka matlha e tšhansa ka lege go koba kotsi kefangga ka mmogo ke duledisa sekgwakwatla tse bo itsa go nyetsa sesete go dijene golola keu madi a tlola godima legata dinyago ga motho a ka wela fase topo sepatwana madisa felela ke motho se pelo ke gwala ka ena ke ga ke tebela letšalo bete se go nna ntata mafatla ditswela se tshwana ke la ka gatiswa ke a lefumana nyatsing ke lefumane o latela mabaka topo ke sediela le mpontho a lefo fiti ge diela ba fiti ga boja mobu mo kwele mmaša gapa ka matlhomola topo sepatla ka gitage ba ka bobeta ba ditopo magwana a goge go ikatopoguma ya tshilwa letsatseng tate go jane o phela le kediwa losa santa wana thabadingwao ga e theile moditi moganantšhodu ditisa teng sa siga mankanisi mo o phelang makope kampa lekgetha mafadi le utlwile banna ga o tse senna se tata setšhikwa ka dina la mobung kwatlasa ka tatukolo tsa tswafa o sebetsa tsa fosa lefase ka peketsa tšheka le bitla ba finyelela ba bolokile jalo ka ditadi tsela ya bona e se ka magwana a fofonela fothala mafogantša ke momme phela ke tšheka methogo ke pitšho ga ke tswa kana ka latladi ya letso a masimo a lengwang ge ge o fositse moriana a tswakile mo gotwa wa sekolo pataleng tshebele o entsena ka ladi ga o fositse la ntwa batho ba itse ba mpatla ke ba bone ba kene pote ba kukumosa lethethe mosetsere o thaba ka segoto bosiu bosile mphatlalatsane e feletsa makolobeto sa e falelana le didianyamela batho ba pongwe maleme ba patiwe magaeng diriri ba le a tlokelello ya fogafoga thokolosi dibitane le sepoko ditsekisanang tao go ya diga ya o tla ka maphia ona molantwa potankankena ke fatla le tono ke kgena ga teranka ga ditsekisana Maria go tsa sa ga o tswela sa jota tautsa se go di putse se ba ge go lota dola se tlabane go na pina ha go pana ke meta wala ya ke lo go sa dio go ba sa go na ba tilo go mo ba tse go go tswamela ba ke ba thiba ba ka diwa jwa go bia digo ke khamala khambusi ka khitsa mo butwa ga ra khantsa lambika lona bibile le tshotsa le bona ha ke ba pa di sammane di tsaso tsola ta ambe go lo magale ntse mo boys le ke tata ka pelenyala ya na hola tsenda ke ka ke matiti ke makika ka ba ka di ka ke ba na utlanya ba na le ditsaba ndalo la ke la ke thala ke tsola tsola o pa ya maga ba ke kukuma ti tsa go ba ke ntota tsa go ale ba ke di sa tsona go la di posa ke kobela sa ke dibang ka zala o la ba ka le kupa go di pa ke mazongo ba ba ni se ke bisi ba o te mela mota ma khoma le di kuma go ba sa di tela ya na o jana go dila go ka lo sa ma go wa ka le ba go ka kumantao ke le di hana o jana tsa ntsa ka magolo wa go gantla bo phiro
ke gola ke ithata ke pitika ka semela kwa tamakotse ke seswaka le selo go kututse bentse utlwang go ga ke motshwana go ka pina ke tswa botebong ba le watsa ke tsa tsalwa ke ditshwakaganya batangkuka dikapisana se bateng go bulang kuka lampetsa ga e tsa batatadi ga ke a tsa batate mahua ko bo o ipheta ka letso lena la ka ba bitsola ka lesoto le tsola mo goping wa magabela a mofokadi a kgetsetswa ga le fuke batsa mongwe wa gao yela ngwana motho yo mongwe o ithepela le bitadi ya la mabatla gantela o itse ko gogo o e sheba ka iso le moleka a feta teng o leketsa ka le lemetsala ka bane batla madi a motho a jese sebile ka ke a tlanya tate makotse ke se mo fapa ke bupege gola sa pina mokgaka ko go tsontekane dikwete o senghanele ga ke etsa fela mogana teboga motse wa nna ke senye ke a lokisa le wena o gale wa gana dikgana nako ke tsa gona o kena sebaeng ga ke pitse thoto ke gatlelela megala jwa nnana madidi maswabe a dintlomole ke gata ka makgatha ke ala mabatha ke kibakiba ka megolo ke ka gitšhana le le mekgakata o pepeta se matlapa le thoba e sondibeng ka magala ke tsa kokopela le teng matano wa tsiba se so tsa manoto o go dumaletse o jesa setidi o batlang ka pina ba se ba gutse o ba batloganya masokoswa lebese le tetue ke mateng sa e senya pina ke a tolosa metsi a ke kolobetsa tsenyane itseba o golopa go tate o pukumetshasa ka tatai ga ka goponnyegenyone ye mebilone ga ka letse ka ditutsi ke tlo gogonye mopatisane magaeng a matsothakon madimo ke tsa gopelela bogisa tshwene ga ke tšhanse golomele ka goloma bjalo ka nkokonono nna le ganka ba magateng a lefunke ke ka nyadisa pineng mapha wa tsitsinywa ke ntšhela ka madumela a ka teba go gala ke goa magagadi dilo modinka ga ba kgetlelela ke ba ka tokotse makakatele wa ditabola le ke letswaka tse di tša kotleng ba ga ntshana ke fokoa bjalo ka ditšhase sotlotlolong sa mophalo go gamale ke pike setso leleme le letso ke o kgwefa ditlhage ke ge kga ke fapakanya menwana sebakeng le gamelo a ka lelejwatlatswatsang ke ka dumelela botlaile bo kene le lemeng laka goba ke bone go mpona ke go nana le a ntseba sebanyee ke kwasa ke setlela ka sebola le sa takoloba ke thatakela ke tswa matsong a thata bonneng ke kala o bona legato la nnete go motho wa monna ke bone ka poanelo mannyeketua e kgitla ga botlhoko ya botlhompha ebile e ge kwepa ka dijele e kweela menyabiketso ba mmoneng gantsa nkotlisetsa bosole ba bangwe ba bona ba ntse ba fapane dijo yao o itse lesoto le galeka bala ba boinyeng a ka leekeletsa sesole o itse gantšha ba ke pasitse ka dinaledi jale ke feteletse ke dutse ke botile ka ga madima ka fane ga lemerang eno a buba le ka nla bo mmae ke fupa le ka nnapega pose dinyatso ka fola ga ke batla go kgolotsanta ke tshwekethagisa ke eme sepogintse ke shebile a bodigatsaka potaki ore ke seke ka le go ngwana godimo ke tsogele thaka tsa matlho ke bonele gole ke seke ka tshegopono bo matlaikela mafeta ka tsela mabathotong a na itsamaele go ba tlotla le golatolane ntse molemo tshaba setso e tlang go nna ke lefe malebela malepa le makiti a o thopa bophelo go ba bona ba matsatsi ana a bona gona masokotsa o la tsaya ke be ke gopole selemong sa mona se setla sa go ba batswa mpalane kgweding ye mona ya bopa ba lekane motlhankelebe ke ga fa letsopo ke ge go yana ngwananyana mosoto ke a tladima tsaba ditšena ko o tshwaka ka thata tseleng ya legato e tswa le maoto a ka tabuile ditlhabela tšena ko o nyathela ka ga meutlwa e batlana le segametsi se tshwanang le wena ngwanana ka go wena go mmeleng tate go llantana malentsholo wa ela ke ditulo ngwananga ka baka le ntlo a fomaletsela ke a ke tla bona go nna pelo ya mogadi wa ka ya jewa goba o nka se nyateng a sefetolo se tlotlwang go ba tshasane go bile moetetoteng ka gantshela banna ba ka batana mago ba sa tselong ke nta ga tola pelo ya ka metlhala matsatsi a koše ba keukua ka nka o fega tsatsi le tšhabanele dikelang manyisa ka nthale mapoko e ba palela makanyane sepokeng se go bitantanyeng gangwe ke le go ele man tata o thalatsa matsieng ka go segwa ke batla go bona bana ba ntse bang monwang o ka diatlong ga ka dikopane le madi kwa tamanyeng sa nna ke a kobelela o bula ke tlhoke masala lebaka ko o bane ke bile a sa tempmation o sata wa madi ke bua ka wena tlhophanta twa tumo le mpotseng go fa gakalo ka sefela ke a teba ke gutla sa pholo ya fogos taba ke pheta tsaka e sentsa motho ke dula ke ntse ke ya pesa thaba mogabo kukutse e ile se dila ga godimo yona gauta ya e tshwanela fika le bogitso mogana moetse so ya pega manong ga e keta e bala selemo o pota nna gaitse di apalesale ga ke le monkelekane ke tswa sekiming se thafo ka bilone nna mo ke dulang ga o bapallwe tatsi a le dikela go gaga mokebe go lesala phatleng tate mountain thaba mauta o tlabegana go gapitse ko wa gala mošangana le sale ka sebudeng mme ga e se bonala ka dikadime tse thakueng ka gato e gobedu mokgala dikoma ntate ga mogadi le wena ngwana ka matlalle tsogonko ga e ba ke sekgwa bonthena e tla itlhelela ke dula ke lla ka metlhalo matsatsi a ke bone motlhalela ngwana wa ntate lefenya o le kgamisa le kgaoana ntweng tate tegata wa masabieleng ga ke re motse a ko batle wa nesto ke bua nnete bašhana ba moo ba jele phetoa e tlile taba tsa matsatsi ana ga dintšha ga di mmakatse ga se kgale ga ke tswa ditabong kwa temangetse ga ke nyamelelwa ke motho kwa tesehuta go etisitimaga ba kganggaitsedi ya mma batho ga ke santsane ke mameletse botlhoko ga wela ngwana mmamogwe kwa teleeto mapene monna wa thotane nna etlhie bašhana baetso ba tswa ba sa fokola le botsa botshobotala kgaitsedi ya mona sefoya majakaneng go gona ga
ke le tsena ke dirisa ka khanna koloi kwata montle ke ba uwe ke Joshua thewe ka natala motho ka tsema go bosha koloi di tlhoka ba khubise khwema ka duginetse nga ka hanong wena o tla ganare le batama ka phomollo le upa le se sa mosangana ka khotlo le mo bethola dinama le sia le mo setile ya go ke molaletse ha khuma ke mo shakagala se ba ke mo sia mo ya motho ka theku di mo yana o ya tlase o yana o ya udimo di kwata le jekebela nthola le khala ka pina ke lwanela di ala mabata hanga tlwa je fa monta twa manganga ka tswa ba fu nine fingers ngwana ka se ba e mona wa bontsho pile wa ga ga mo pata go mo sa pitikisa botlhatsa me ha isa je sa mo halakane se tshaba se me matlotlo sia se shebelle ke ratela ka go me go tla re di tswa tlangalangaka ya bolo sita go ka ka o ka mo le thaba khotso ya ka e dukwa ke mo tsa di hele ke di tshaba ka matheke timamollo magula tshajela intia ka mi Colombia wa ke bo hane ba pina ke khita khanka le khate ga poeta le se wa khasate khanye binwa ke banna le ta phala mo kana kwena ya thama ho ke ta phatsi le sotola ha ka ntshala mang khonte ke nnanga te mata o tshane di bilone ka mpa bo kholo khoto ba teng tsa mele tsana ke fumane pega kwa ba sanyana le se tsetso le kwa ha mo sebetsi ha ke wole le nna bo kwa ba dia tsana le ta phela phitwe go ntse se kolo pata e sale mo ya ga se fita ka mpeng ho ya ba ya kukumo amakolo go tsha kukumo itala se ka dithaba maluting ha tswa makukuku ha go ba le hodima tshenyene le ha o fita se tswa kana sa e thusa sa e khatisa ka boko ba motho ke tshepo ba e tsene mo kana matheneta bo sibule mo tsi a go tsana tsala ke ka ma ke sele ta sa tshepe mo ke tsamaileng teng ke se ka dikotikisi ya magalo a maholo a dia hali ke lwana ntwa ya moya e senya matso a se tlo ka tshatwa ke pepa moya wa o seng bathangana le itlhokomela le tla le mala ho be a gantshala ha o tsamaye monongwa ha go wadinyane ke ke ba sa ditjolla tsa le bonang ba kologile ba lotsana ba se nneno ba sebile ha satane nna ke phela le banna e seng ba sanyana bo tsetsosetehedi hanyane ya butiantswaki tshekana ka makatsa batho nna ngwana ka malebulebo hang ke phunyile a tenta satane le hojana ya go latsa mo fetola ka lokolwa ke nyeloile motsama o padiata ka ba riele nyoloile le holola mahodimo ba e shwa thutata ha ka ntshala boholwane selong ntse ka mogana hae ka etang ka be ke mo bona magolo di gokile a gwa ka le a lebala le gwa ka le sia thako monna wa molotina ke re ibotola pela masimo ha le gapele le ya sa uwa moifa ke o thata wa ntwa nka e kgotsa ya khutlala bathong ntwa e le hore tsa bothata wa yona ha se o tshabeya ha e le sa e gotsa ke le kgwale le thomonong bo motho a mathonya matsie Mose o bone motho o bone se tata se tuka empa fela se sachi ena a bone ntselege go la mekata tsonga lo ena ya Mose o bone motho o bone se tata se tuka empa fela se sachi ena a bone ntselege go la mekata tsonga lo ena ya la noa Vita oya bantse ale se gape nga mutisa se fata sa tsebo ya botale bobe fa se fata ma la noa antse ale se gape nga mutisa se fata sa tsebo ya botale bobe fa se fata ma Mose o bone motho Mose o bone se tata se tuka empa fela se sachi ena a kwele ntselege go la mekata tsonga lo ena ya Mose o bone motho Mose o bone se tata se tuka empa fela se sachi ena a kwele ntselege go la mekata tsonga lo ena ya la noa antse ale se gape nga mutisa se fata sa tsebo ya botale bobe ya fa se fata ma la noa dita oya ba antse ale se gape nga mutisa se fata sa tsebo ya botale bobe ya fa se fata ma Mose o bone motho o bone se tata se tuka empa fela se sachi ena a kwele ntselege go la mekata tsonga lo ena ya Mose o bone motho Mose o bone se tata se tuka empa
patala sesatši ena a kwa lentše le ge go lamme katatsongalo ena e alalela Simonya e tene a tama ona phela le phopolo tse tlhanya matana modimo a moeletsa mosadi ka le gopola masapo a hae ya mobitsa ya fa no a bitsa ho yana ntsa le segateng ka dieko tse segatata ketela di le tsebeng tse utlwang ba ketella ba di le tholana se fata sa tsebo ya botla le bo wa fetwa mawa melao ya tshwanela o sasamale a hloka ho phethela monna tlamo ya ba o tshadinala mosadi a belwa polelo ya go tla tlhokofatsa ka tlaba la pelei ba go nya mokwalo ba go tlhokomela bophelo le thola sekgetseng ba ipamela batho bophelo ya badialo ya na di le monelo kwa o tolana o dimo ka morao ha o a reka ba dita banna bo moshe motho wa bona tsa se tuka fela ka o dimata ba se satshe a utlwa lentswe le ho a le re ho yana go leme khatatsa go twa go ngalo yo ba leng ho yona ya lane go gine tlhole tota ba le ba dile di majwala timelo bebele le yona nnetse ge ba hale ba banna ba o tlhogisetswa nnete ntwa ha e ka le monongwa ha ba eso ba ga ntshalantswa gela di khakanate ke di ka ka o tlokotela mabaka ka leleme mokaka ke tabatabela tsa manka ka thata ka kgokaganwa tsa sebele bo mmatlhankedi ba bua dikatlolo go betsa molekwa seduma magela ke nna moleti wa lekope le bokollang ga se motesetsola ga masimo tlhatla fete motlotli wa dikgwatse mabifi a gele babedi ge di a magolo a banna gapo ga le ntse kenyetsa kelello ena gana mafokaetsi wena o ka nka difindiketo tlhatla solle le tlaketse solle ke mapikela go tla dimang ka thata di ala mabata mesiko o ge ke ka ya thabale ya pasega ba mateng ke batla utlwege di a magela jalo ka dikoma motho e itseng ga keta o nyamela ya batla ba dietsa moreagea di gana o tlaka moga o teng ga nna ka fumana go seso sa kedi ya motapolo ye tala ke utlwa ba esipela western ye ge ya lekenkileng ka semonye ke gutla sekole manyatho le motekong le ke gwapholola bakakabetsi le matlhonoko fatshe bogitatsone ba maikutlo a ka tetebetseng go tebisa megopolo ke apagwetse ke tlhogo ya sentega le kopano matenya kgopale ga o ka ba lekedi ka sigelana ka nama le matlho ka moya matlho a ntle a o tadima motho a diletseng mona jagetšitse kokola modo la bitla la phago a magetleng a gae ga o tla go ngwalola bašangana ba bitla ba mo dinyetsa keiking a gae ke le sotlholotse matlho banna le ntšhebe le ntšhebisitse thagisa e nyetswe ke go ya digadi ke nnetsa gakana ka diriti ke jetse thepe ya bokone megatong ya ba ntse ba mpatlakitse e be le nyelanyela la matlogo ke la ditopo tse dula di dipatwa se jwetseng mona mo ke teng pogo e tshele e kwetse tloloko fa mo e matsong a lona dikgelekeleng ba matlapa ya mellang thokwana ke kgeleketse ke ntse ke ge matlaile a utlwa pina tshepetsa mago a dila koriana e phokola lesodi kataga ya gaba ka modumo o mogolo a etswegeng tate modise engineere e kgolo ya dikataga setudulong ga ntate jane sound ke dimodumo di kopantswe ka thata le teng ya tadi madi tate mahata ha ja ta ja pesela tsilenta ka difata di go dipetsela di tlo tsela nnete le ha ba la khoballa kolone go bunya pina di go banya thega ja tsa ba go bala di kela ha bana ba bina mo go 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 tsela pina nna je gabile ka so moduma ka ngwa ke ya tsana ntse jolo ka go di motutso ngwa ka tsela mo tsamba se mane ba tso ha batho ba ke manganga jolo ka po ya le mulla mo ena ntsala boy hana e foto se phaka ntse le dikitela le to ba ga be ke o mama he tang sa ba tsele tsa botloko pelong di tla bontsha go emsa ba ha mo le ya ko ana o batla la fosa e sale e fosa ke la me filifiting ya metho ke fata fela pele tsa ibile me sa tsela ke o kutsa tsela go lala di gawa ka ntse re bina o ya senna sana se matshwara thata senna sana ka se go walla na he mpudi la sa masula motho o la le ha e mpa ka mawa mo kana di tshile ke a phela ke pele ma go go khobatsa di ditoko di tsenga pere ngolo ka se bata ka dino di sa fokola ya ke tla ka jola ke ntate ka soka bala e motho se bile ke go di tseki di wa mo gamane tse ngutile o ya nteng ke sa tshele mo ga pelo ka tau ya po ala sale la tele le bitsa o di molenya tsa le tsitsingega ga o bola e sale tso fene thanya matla di thuta ge fela mo kwa ma di se o tsaitse mo tshetse ya mamu go di khalakanya di bitsa tsa di gari ga o bola di tsawa di khopale di swa ga ntsala ga ntse makadika di ntho se nka ga hena la tsena la tshesa di khalaka tsa mathampetsa ke di bale ba tsa mo le tsang le tawala la tawala nya di bothata ba ge di mano boko ja thaba mono wa e fetsi dile me hato e fitile mo bona la ka bopula madi se so sa le fusang ka mo ba le mandi sa ba tsadi ba ka ba ntsia le mo lona ga sala ga tentsana tsia jalo ka banna e golo ke go la ga bana mo sa le go tsela di tse ba mi sala tapa le nya mo ngala wa tsena si wa le ntsha se tso jo ka la ba tshabile wa ga thaka di ba supa di re ba jena se baing o golo ba ga ben di le di thunyana ka tsena ba dinya ba tutubetse ga le mampo futsena ntanya me ga be tole mala di tsietsile ha di go ka ntse a ke tshekele swa mo ga ga ke go khunyatsa sa di tsatsa go le menyo go thana thagolwa ka sa e fumane tata ka thagolwa di ala mabata tsa ge monna ke nku ha ke alla ka kankala
monna po le tsebantse le botha hodimo o sebetsa o botha ba mo hodimo ka tsaba botlhoko ba go sa thabele fule le bitsa monna se o tlaetseng ke dia banne nga se fela o khadibe e fala ke mo gona mafama ga nna ga o khaola la dilemo ene le fela ho ba sa tsebe ho retela ho hona le lengaula ho se fola monna dinama tse se khalathang ga ka mako le ka twa di gaufi le go wa ha le tlonya tota monna ha e suba ha le ba mo mwana ha di tse di fifa di tsela bonkantjane jane e tsere piri di bona ile nako ya go di ka tswa tsa diphofu di ile le se phumesa bo go kota ka sale le ubella sonta di ala mabathalela ola mabodo le go motswakana go ka masia sa ba gentse ga mo babatsa handi tsa di duka ka mo ya se mo sala ke le ka la nyathedi la go di tepetse o sile ka nya ba sa bone nganta o gana tsitsinya ya le fatse re ke tana ka mapheo manong tota di atsa go ya kgetsi di lepetse madi bakane ha di khota piswa ka ga ntshala tota di eme ga masapa wa tu butsule motse a gete ga mo dila kwa mala magabela ga ntša fata magapo se go se ka sa kera ke bo mmaka di thala bo di ba di kutsi wa di punya o ithale ka mafoga se go lo patang kwa manela le mosaga wa bodila kwa wa le haole hala sa di wana o bona di mo shipisa magolela ya o le ngwe mo shipisa mo di ga di ta kena le teng o kola di ha ke mo no kolla la bathaje ha te banna o fotisa le solano wa go tsenna ka lefatse hangwe ka sele mohamo ya wa maria tuana le wa le tabula ha me ho wala se se putsa thoteng tsa e sodi ga di bone le tlofu di ntho di bana ho tsamaya wa khintolo tsia o la e sana ka fakane di pulo di mo fosa o le ga pole tsa bua ka chefu a matsumo le chefu e J47 le ba kwa ba qibi tinya thagisa se faka se le bele bua ntate boni shopo ntwa tja ga se sothong we metse mo ba di thaga bo le ke se virisitsi di ana ile ka la haella mang khane mo nyompata o tsila di thuba ha se ke emele sa bola tse bua ga bua ntwe wa ga ma se futula ba bina magala le mafela a beke la botlhano le motsebela ba famona mo Isiri gwadi kwa sala wa sala tata maladi ule atadi wala le nyala nyala to isiri buka di sana tete mazule maka mama o jala maka ko mazi tunu bela ya o tabari tepa zasi sala la bela makhawa le mataka di tuputa wala ja sele kan la jele jala matata embaili di khanta pila di eta o le ntadi mele nyemo hajele shaba fatele biala ka di ntima mele Ikila le ntsatse je bo hale bala la ba kwa maka manyo fa monna wa ka timunju go dumetsane ya go tele tsa di bota ga mantsi go tse se holo le tlela la ga la isha ga la bata jalo ka tadia e tsa metsa mano le mella ka o pewe khana go kuba di tse bo go tsanyana ba phiki bule a beke sa nang mabele toka mata ba kwa le di bateo ndo jala salam mele khamela o isa bo ya batho gwa di nyekwe tse monya fa go tantse le bola ba dudi na ma ba tabola la di kuwa o pe ma di tuta ba o soma kanjela ba o dole mena sa ga ba ja la bula da ga tanga mo ho ba ko ma tlo kwa nteng ka se bete sala la bolela le ga ka ya zole ma ba da ri ntse se ka le tonna o banka ka tola tota se telele ka se ko ba molala sa bota mone a ka le montsela o bi ria la mabata se lo jale se go tsa ke nna nta be se ja ya nta tete bo le be sa mama o ke nna golo ka tiso ya bothata ba ko ba go mo mota o tutsiwa sa jella ba makau babela ka la o tsari no nyala ka shola ke ria la mabata banna ba lo go tla ba sha mola ke sa le moa pelo a gola ke me hopolo ka dirisa melagano maikutlo a ka te ba ka telea motlang le fula madi mabeleng ntle pepelong a botlhoko ga o no swanta de se ba go nota ntsi ya lefatsheng le ka kwano a ya leetong la ga e le senang moting ya le poelo ke se ke mmola ka leitlho la moya a maikutlo a teba ke gopola le bonyo le dikeletso tsa gae ga nne a nkomela a nsua sala ka pola puleng o ntshiretse ga jale ka leitlho la nama ke sa motadima o fetama matlholoko le ditlhogoga tsa mita sa kotola boinyakallo pelong yaka la go tla sebedi hape ka santhago le tšhatša le le bogale o feta tekano la thugumanya tugutugu kobela sa ka senne ke se tshepile la tlotla kgaitsedi ya ditshwanelo monokwa mma monokwa ka ga diatla sa ka ka ikutlwa ke le le meleng la ditau kgopa ya mokete wa lefu e sena phunyeletso wa e ba le go tho ditlhophego ka bana di batlampintsa kodi ya mallapa ka matlomola go tlotlofa ba le gole ya ditsietse le sebatetse le momme magotori ya dikele letsekele ke ka molebe ka jala ke mogolwane fia le ngwana mma motsafa mapantsoleng go kgampire o ka bengolala sa o tsweke kgaka o tla nyeipega letsogong la gae selemo sa kala diala mabata e hula ka thata ka tlhako tsa morago boga e sa le difala diikwa ba di itsurisa makokota godimo ga tlaletse le sebopoi botlhagafetsa e ikotla ka lethoba ditšhala ga le kolobelela eng mpa le betse bašhala ba thota tsa eso ba se ise dipelo mafisa ba se ke ba ntlhokela ke tla fisa ke tla gota ga lelanka lota dintshi tsa tawale ga nyaletše tsa dipitse di matha diala mabata dinka pege bana ba ntwagale ba thapisa magojana ge teletsang phakane e toteletsa metula o kotobanya magala metsing kgetsing e tshelang dithebega tsa go bolaya fela
ba sa kokometse le ditaba tse mosela tša di tswalelang ka e le nngwe fela go gutšang ka thata batho tata ga ntshala leteke tša lelotlo ba etsa batho bogwapanotsi o bobola ya semana ya bobola ya tshotadi ka mathoto bosibu ebile mahopo ka ba ka gopola bakgalajwa mehaeso e sa le nyijwalela gale bontate motlepuma baka babetseng tsela montateng teisi phalole mola wa lefikeng ngaka tšitšaeneng ba moriala matantse ba letebele o lamphatsa ke mommeteko ya leguma galong dijaka tseta go nna diotlatsa sa leleme ke kaola e reng a di buebele ga go a matswalo a boela mphatsa ditlhaka tse pedi tsa sa mahafi a ga a nka rutwa dijotlhwana ke bile ke bubulelwa ke tsebe go tlatsa mofegefege ka ga banna galaella ke a tselema ke beletea jalo ka pitsi ya setala shabampanteng ya dipitsi ba gatela thoko ke moreage ya dikao ka dihana o thagoa o lelekisa mapoko nna ke kalletse le goya goela kabele ka godimo peka kgwebetsa e ja metsi a sala ufalela ke lentse ke sela lona ke lentse ke lola batho batho le baletseleng tsa ka le dutseletseng ye meganya putang matawa le putamase ya tseleng tsa ka o balentele ke tlanke e kokometse godimo ke le hešetše la tsela o tsamaya e ata e repita o baka tshiamo bonang e kgwedi e setse e tlamela le le letsatsi batho le maketse o nkombe mogera kwena o tshetse matefatse go ke le tshwarelelang ka le seke la tshwana ke bile ke utlwa ditlhaka o tlhotlhola tsa ntate mogolo tsa tlhotlhola tsa mpakela mofegefege ke utlwa le megi ya kata sekgwalega motho wa motswafa ke nyolla le budeletso o tlangola ke sefakwa se kilo ba gagata metodile a nne ngwodisa leta bua meke ke le kata sekgwalega motho wa motswafa ke nyolla le budeletso o tlangola ke sefakwa se kilo ba gagata metodile a nne ngwodisa leta bua meke ke le kata sekgwalega motho wa motswafa ke nyolla le budeletso o tlangola ke sefakwa se kilo ba gagata metodi e a nne ngwodisa leta bua meke ga ke batle bona tsena boaboa wena ntsoa o babetse gore ke batla metete pa dikolo tse dilotlang ga ke batle bona tsena boaboa wena ntsoa o babetse gore ke batla metete pa dikolo tse dilotla tsa hula bine etale motlaka ke a tabale yepa etale motlaka ke a tabale yepa yona e tole mmete yona e tole mmete le kata sekgwalega sefakwa se kilo ba gagata metodi e a nne ngwodisa leta bua meke e le kata sekgwalega o tlangola ke sefakwa se kilo ba gagata metodi e a nne ngwodisa leta bua meke ga ke batle bona tsena boaboa wena ntsoa o babetse gore ke batla metete pa dikolo tse dilota tsa hula bine ga ke batle bona tsena boaboa wena ntsoa o babetse gore ke batla metete pa dikolo tse dilotlang e tuwelle mogogolopane o tselana ngwedisiwa ke ntate a ke mošanyana ke tswatelele ke tswa thabalepa gona teng motseng ga toki ga bontampa ma mogolwane fiale ga motswafa mapantsoleng a ntse kere ke mamagana sa mogatole kena disiwa ke buile šane ke bua nnete ke sa telele ke mamagana batho ka maeteng otlang batho ka dinage dithebe mekwetla ba fatla diala mabata kwena a sheba ka gabodi ba sheba ka matlho a le mafuledi ngwana mmandura a sheba batlankana ba makgwa ba wena batlankana ba wetse ya lona no ntshoganyapa ya mogana matete wa o tlatsa mogamedi wa diala mabatha mogena wa o tsetsa legotla le wela tshukudi ya gantshela le makhanke ke se kgatlanyetsa ntwa e sa le gole ya nkantwa ka dipheo mokwena ya ge le mantša le bajeke bao le baphatša ka maguma sesotho le be le ba bolaebe sa mosukutshwane kwete le besa selomo sa mogana se dikgodi se di limela mokwena ke mo kodiwana ga molapo gongwe ke nye bolokwa ka o felantšeng banna le kantšalantše tsa motlhankana maguma disiwa
ntse ke re ke duma metswadi ke wele dinonyana di je di a ntshaba ke ba ba le jogo ngwana le goa ngwana mongafora ka fetla mollo ka tšhisantwa motswalle ka etsa legata le mabekebeke ka re mpokelle dikgomo di ala mabatha tse le bone ga ke bakela tsa bo lona banna ba reka le ka gera jela tunsifinyana le ka le banya thebele mang ala le banya thebele sefa batho ke mohalo wa petemana namolela ba futsana le magana re tsietse gona ba futsana re tla bona manyeleng ga ngwane ge ga re thusetse bo ga ngwane ba etisa matebele ge wa ha madingwana go etsa nnete ntho ke bua nyena o nkgolwe le jeleng jaaka ja go mo banna ba metsaneng ke bone tsa tsile le betsa tsiri di kela se tompanya mela matsong ke mo shebile ga shala fa mo monna ba ma ba tlo ndata mafasa go mo shanele le botlalela ge ke matsieng di tompanya mela mona mbile se ke le tsong ke hele ga ka le tele le talana wa nela mo khabo ngokenye go le a go di kana o etsi ba ba mo holwane zillo ana teng ha bo ntwa teng ga ile dia simione le ngwana ka hlomane mehala ka ne ye mengata o feta tekano ke twa teng ke se ke ditse me go ye hopotse teng motse mauteng ha bo ga jale buza ke popoletsa tira ka gitabi dilelo tsola bo ka ntane ke phamolela sebakeng ke tsa nununu kgale ke tsentšha o itse ba mpina le thokwa le thokiso ya bana ba basotho a ba thabile ga o di thongwa melale di tlatša di benya dipakeng ke ntho haholo gopola tsa baholo ba gona ba thabile mathara ba ya godimo le tlase dialama batha ke gotile thoteng ke wela tabeng ke sehenyahenyane sa go enyala batho difileng ke kaka ya go kakolola batho mo qoqong sefonthwane se magapa dipakeng bogwapiro metseng mesikweng o tabale ya pagabane a dina matlantweng ba futsana mogwalo o boima majakane lefu a sele o tshaba ka metla ke gekeng ga ba gapela ke bone ba etsa thapelo ba shebile fatshe ba ge thapelo ya bona e felele mobu nna ntate fabiane ga ke etsa thapelo ke sheba godimo magong ke re modimo o nthusa digatsa ka diwele fatshe dia di unkwamanya le mobung o ge ke gane ka pina ke ngangabale ka yona ga ebe e nthola ke thekakele ka yona ke be ke lo ge kudi biteng e tswabogela ke a sempa a bofanwe ntwa a se motho ga e kelwane goja ke motho nkabe ke legalela ke ge le ikutlwele tadi ya benyamano tse ke a tsepale tla ka pigile letonana ga di lenweng go wala thaba leepa godi ikgoma ga lefureng ga ke sa le go wena kwete molao gatelelo ga itsedi ya puleng go se gantsoge letlaka ga lefofa phitlho lephekolwa jwang diala mabatha lephekolwa ka budatepopo sekene mobung a kontsipele mathe a phike e tloleng e qeta go tlolela golokwe ke tau itswetse tau gadi ledimo le sisapelo ke tlabolola maakanyane kabelwa magumo moga magesele golokwe gele ke itseng ke thabele ga eso ga ebe ke nnete mesikwa e ge ke tla ya thaba leepa ga o finyalela bo mošana wa eso gatane motho wa motsupedi magalaneng ke tlaba ka lentswe a dumela mauta kgathe dipamadi a godimo le tlase ke go ka gwa di bothata go se nna ke tsebe mankgipineng ke tseba fela gore noto go tla e tingwa ka dikwamang dikwetsa go nnagelela santawane e matlo a magobedu ke a gama ya bolaya le fetile mase a wena diphuana ke sagela iketse ka nkela ke ge letsatsi le dikele ebile ke lebetsa ka majotlele ke a nyankobobu ke re sena ka ngwadingkgantshetse tsela ke etela diratsaka ga se fita ga tsela se llatlhagegetla ke saka ganyane o letangphataratlame seogo sa baloi ya tsa itseša ga ke tlhola ba kganakisa mahanana ba boga ditlogo tsa magodimo le mafatshe ga bona e le ga batlotsepineng ke kgaola botona ke a tsamaya ke le ba gaesoa motswapa mapantsoleng o tlhola ke utlwa bakosa monna ntsa komakoma ka ganong a se tlabetse godimo a ntsa ga e sale a jwelelana ga thutegateane ba ga ba ba sola temo ya wa gae o tlhola o kena ga ga motseng ja dibutse di tlhabile mogolo e le ga koma e gapoa e thewa ka digotlwa le digolfana e le ga o phubusela magotlo bašemane ba bina go jage ka begile ke re go lona go kena go a dinkotlwa ka letsolo ke tseba ga tlokolo se imata ka ntle lebaleng monna le mosadi ba kapisana ka ngwana a lla a sa gaotse bosiwa bo sa o fita mosadi ye moge ntho e letseng kala katisa itsaketswa ga mmomo ditulo e le wa ntšha empa sefatlhao le sa motho ba jalo batho nna ke tseba ga eso ba sa nyalo gobane ga bakanyalwa moleko ka molataele a ga motsiage tsatsile le tlhong tsa mengala batho ba bona motlholo a kwetse thututlo ntho e motla empa bona ba sa e bone e re ga kena gabo motseng kgolo a e semaele ebe le seotlang ka mogatsebe taba tsa thokolosi dithata mosimolelele mo utolola ditaba fofonela o lo kena magaheng o ntshetse dutse dipatue tlhaisa balo ipepenene motswalle wa dintša le balo ntho e sasanka le masiu a e tsetswe ntša ga di bona di a e tshaba ke thana ke gola ke tsanama ka gapugapu ya dibota ke batlana le madimo a jang batho ke tota ke ba sokolola ka sethunya sa lešala ga e somotseng topo sa lelofa se feletswa ka topo se ya mediepe batlankana ba mathanyananyana go petsa thulana ba sa le moa meno a lla le jwatla-jwatla tsholola kena ga ga lefatshe wa sala e ka go tlošua
ke topo sansa monna se phelwang ka meyogo ka jwa ke mehakajane thoteng nonyana tse meromo e metelele go futso ba re na metsi a dikilwe ke mosiwa dikilwe ke dibiri dilatana tse matlo a mane di tao ja di tao a golela lonyeng ke emo le bogauntash wa pone go bojantatathabo go eme golo diano taba se tswela le matlamo ye mona ge a mamalakabagana go tsole bakueng ke letlhole dipelong tsa bafarisi go nkga topo tsa batho ba bolaueng ga bufale kana tona matlho ba nna le šhabela gole go na le mogutu a se ka magati ye letsholwa ke le moelatogo le ntse le ge le ka diadiala mabata ke mametse melodi a ditogekolonyang le feta mona go nkgatshea go mo ditotse masaka o ba le dilapa magiadi ba tlabeng ba tswana e seng bašangana go motsa makwara ke a tseba dipekile piti tsa setlhaba motsodiong kgantela tsa basadi o tuepela go motsaka ngaule a tuala ikega basadi ba le bonetse e ge mmagamane a tuala ikeba ke peta dikano ke gatwa ke matshwao wa thata ke thata bo fetang magale ka kwa ke ke dimathadi dikelela letsatseng leleng yo kile mo tlogisa dikgatala mpitseng ka go tlaga e batabadi ya letlola madimela komao toto e jile ka meswao seng kopo la jala di le baleng ke metsi mafue ba le tshwara ga ba bona matlhasei ke mokobela bašhangana ge lokela go thusola ke ntse ke tlala se ba e ke tshwege le guma gauka ke lalasa ka ga megono ya lona batho ba dikeng gonne mo ke leng teng le tsebe ke a sala mauteng ga e ba moipona kwa mabekgwana le kene mathateng laka ba ne fa motsidinkwa le tlo e bona magatsi ga se phafa a se sepola go lona banna ba dibini ke gaetse jalo ka motho a ntate pileng tsa fa mo lempatala kgalaja ke tlo e hulanya matlhong a batsietsi ke batla ba e tlhotse ke tlo moguta motswang wa pula e reng le kopa tshwagela banna ke tla aua batho ba makaletse fo bosenteng sesupanong le fofale le moyeng golotse ge se ukile ga banna ba ošheletsa methepa ga ke bina ke nanonyana tsa mmante nako dintšhebile ganong e reng ba boi ba jaja nna ke ngwana lona bašangana ke ntata mapuka go atla otlhe le lona ba bonni batho ba bangwe ba utlwa kasete dilla ba topola banna ga ge lwane ge ba padisa mokoko difela di thata a se tsa mang le mang ke heletsa setha sa dipuo mmolo tine duma tsele melela ka ditoko go tlala dialama batha le kgabile jale ka dithunthunt tsa le tlhabula matswale ano a tebetse le mpong go tla le etse ka matlhola tumelo mamelemene a tla di a shaba tlase go sa le dikakapa tsa banna ba dikgokanteng ba matsabadi a ditshepe tsa makgowa dunya ga diduma di ja banna ke gopola tibie matlho a magobedu molapolako sefokonyakakana ga nna ja dikgakang kgetla o nage di motogo e sa dimmapa tsa go kutuela ba digeng o nage gome a fatshe ke le thempela maikutu a gae setompo e mele sekwalakgotlho ka tse a thabela disang dintšha motlala go tleng lena go tšheuwe majakatini ke tswa batladimisaele mosao mawata e kgololetsa pala ga utswa mogwego wa diga o sa le tlhokwana diela mabathatsa eso di ka tlala magalela tsa tobola tsa go thuta tsa kgalatlhantlhanyane topo tsa butwa ka magalo o fapana tsena di kitisiwe ke nkgege sengakana ka hetla ka golwa ke pelo ka tlhwagela lekgomoša phetho a mogaeso e se leng mofuta jeno ya ja lekgoge lempo empa ga o na kganke a moetse go bala ka gotswa kgaitsedi a selemeng ga nka tibisa golotabeng tsa go nka thabisa dipelo tsa mafomaga bunyeletsang ka ga mapepele le bagamisa magolediala mabata thuto le magegebo le gegile methapo digata ka dintho ile o senang thuso ke gapela modimo a nyekeletse dilemo tsa go phela le ke le tsela o bona ka tlao yaka dikegele ga e nyetlile botsikinyane mototetse motetepa ke gatwe nketse ka gatwa ke thotse mphetetse legobu ke tshaba o senya moriana e reng a tlape ka thata banna nna ga ke na nyatsi ke bo ka tlhapise le mogo e tla le tlhabudi a le maria ngwana o sasadi dino le metsing ke na le maikutlo a le ntse le nkutlwa ke bina senna ke batla sehoupina ya banna ke boulela matsieng kisa le kgailebela ba piti ke a sagetse matebele batho ba banga ba na tugula go ba fetwa le ke mekoko thuto e tiile jale mo tlolela dipaka bathong thito e llela mofego mahala ga ka diotla ebile di tšhelela ganong ntlwana mmamasiano ke nka e tšhesaneng le neng ka baka tokotsi modibe o fogaletse jale le tsebe o akabela tatadimathadi a gale se go bele se a tsetsi heisi jale le tsebe ke a difene thadinonyana utlwang o tla o šesa Alempona ke dula ke thabile se madulong alempona
mpona ke dula ke thabile e dutse madulong motlotlo ka wena lerato la ka o lokile o tlwekile jwalo ka sediba se metsi mapodi o kganya jwalo ka leakwe le bona motlotlo ka wena lerato la ka o lokile o tlwekile jwalo ka sediba se metsi mapodi o kganya jwalo ka leakwe le bona o tlo tshwara jwalo ka di o sibeletse bodimbote ba lefatshe lena haele morena ena o sitse ka diata o fodisa malwetse ya teng mmelengwa ke tlo tshwara jwalo ka di o sibeletse bodimbote ba lefatshe lena haele morena ena o sitse ka diata o fodisa malwetse ya teng mmelengwa ale mpona ke dula ke thabile le setando sa me ale mpona ke dula ke thabile ka e dutse madulong motlotlo ka wena lerato la ka o lokile o tlwekile jwalo ka sediba se metsi mapodi o kganya jwalo ka leakwe le bona motlotlo ka wena lerato la ka o lokile o tlwekile jwalo ka sediba se metsi mapodi o kganya jwalo ka leakwe le bona ke tlo tshwara jwalo ka ke o sibeletse bodimbotle ba lefatshe lena haele morena ena o sitse ka diata o fodisa malwetse ya teng mmelengwa ke tlo tshwara jwalo ka ke o sibeletse bodimbotle ba lefatshe lena ena o sitse ka diata o fodisa malwetse ya teng mmelengwa ke bengwa ha ke sekile gauta ena ga tetse bofuthu kwa tamadi ya mpelle fitshwana nke ke nwa kera mpeng ya lefatshe ke pata matlhong a digale ba bolotsana mamenamena o ba dikebiseditse ka wana thopi ya mosotho ka wana ke lwa ka ditogo tsa mefuta ke maobane mona maobanyana ga ke ne ke bolla badimo ka wena ke re masatswana ke nketse pelo lapeng ga bontareso ke tsoljana tsoga matsobudielang mantudi kwana kgwatlhontsho le ga toma sontle mo phatladitelo ana le senapona le tswa dithusi ga teng ganyane ka o ikekeletsa mabaka ditota ke motsamaiwa enyentse le go janoa ga the lona ntho e pelentse ka matlho ga le e bone madi a ke sotlwa ke legato ke na le kgatelelo ya maikutlo a dipogašene tsa ntshithabe tsa menagano tholowelwa motlhogisi wa moya wa ka moeletsi wa legato ka kwa ke pelo motho ka balabala yampe ya pela mogatiwa ka timelelwa ke pua motho ka tlhollwa itlola moya la bona mogatiwang ka tamela ka ge ke a tshwara ka mamagala bosewana a the ke gopotse le gakwela pelo mollelwa motshwari wa senotolo sa pelo wa ka phope ke thotseng ga ga dipudia mafifi matso ke le molelego ke ntse ke tsoma ke batana le kgomo ya lesika mollelwa ka mokgeta ka ga bana ba tletse tlelase nnama go nna o palesa e tlhomileng pela metsi a phalelang ngwana seswe e monka o monate o mogala ditoga dithota tsa ga eso galala ga dikiftingwetsi ya ka tebeleng o tsaka go ja o ne o tseba o tulokile o feta kgwedi ya kobuetso ke gata ga o tebuta o gata e ka go tsha se sebala makwata ntsela ga o e ka molodi wa dithaga motlakeng le silatsatsi eno wa ditshomo wa itshotla papisong le wena ngwanaka o jalo ka letsatsi a lethala ka makalo a setla sa selemo ngwana o nthoba matla ba go kgaba ka legato o se ata ka ditlhako se kgwešela tsela ka ba ka gopola motlhatsatsi ya bonena ke thoba ka wena ke lebalapeng ga bo monase e be le gorentsa bantsibua ke na le yena 24/7 nthantilupolowane ke sa o dumedisa mogana kwena ntshantšhelete ke ge ke gathiwe gole ke batla e le golo go feta dithaba go telele ka mpo mathate kilimanjaro le tabana ntlenyana ke motlhantate go jane ke tla latlha dithunya le makasene tsaole wa lona ke tlaga ga dikobo ke tla tlhaba kgomo ke apage masela ke ntse ke bona bofatege bo ntshwanela empa fela naga thota e ntlaile le sumata o sotlega go nkentse ledimo ke goba batho fela le ga o le jalo le phula boetsa dibea le ya ntabisa gobane e atametse tshenolo bafu ba tla bitswa ka mabitso a ba utlweletsa bona ga bule ya mabitla bongata re tlo itshwara bophelo ba lefatshe mo fitlhile le kekebela kgola gatho go mpeta e tlhang ka botšhabela konyana e fitlha e ba putaputsa ditšhaba matse go itasala e tshwana le kgomaga le sotloma makulwananyanana a dipagamenteng a nteng a e ja ditšhelete a itšhebile motlhanko go tlabege le batlhanka kao fela godimo ntate go jane ke kgale ke le itšaka kelello ke tsepamisa menagano kgetlong lena ke batla sebata se mmala e le 15
ebile se metselena ka pela o tshona ke tla se beka diwapa ke be ke se hlafune ha eba se teng tlohong le tse kgoba ka mahumo ke tla patala ke tla le fapatshela ka botlhokwa le dineo hobane lenyalo ke mahala batho ba hua jwalo ka morogo matsimong ba tsenang dikgomo bontata bona ba sentse ba phomeletse pelo ya ka e thata e tshwana le ya batho ba mehleng ya kgale nna bana ba ka bona e ke ba ka be ba sa nyalwe mahala hobane ke thellanyane ke fupe ke ya kgaseata ke tshwana le powerball nna ha ke a lata ha o bobebe o bonaganya ba bodibeng ke sa etswa ka tla dikgobo sentsetse morao mmana o thua mafika o tlola ditase le nna ke ngwana motho e monne sentšhalentše jalo ga le tla go nna le mpa e sope ke tlo le bontšha jalo ka metsi ya fogo mathabela koti ke goketse majagatine pelong tsa batlabane tapala taboa ka bona ba e tshwalefile setlhogo ga ba lela ba ka jo nna ka tshwa ka timela ke hwalo tsa megwalo ya ka ke le ba gaeso tsatsane motseng wa motlaletsatseng kwana ga bo mofumogana mothae kgaitsedi ya mmankutlweleng taelo setšhopega melame yo thotaleng ha ke ntse ke re thaba entena e tshwelebitse o tlouwe sephokong go yona go metse motlhwage kgwatlhwa e ntso ke meriti ya ditšhetša e so phelwa ka go kolotswa tlhaba setletse le kgapumwese wa go kamela dilomo lomo ditshwau mafika a matso ke megoto ya dipela mo thating go yona o tla fumana mo fereng ope jaana mmahilisa ratage sa mogoi setlhage se ka iketsa ke lebitsa ka mobu soediwe takampo setlama sokole ya nkgamatswapong sokole ya nkgamatswapong motaba gatlhabo ka go gatla ba go gohela thunthunta teng diphega tsa ba le godimo menkgwane palwa dieme ke ga bontate ba utlwelela sefako phakwatsene le ya utlwela se ya magatha mogeleng matapaleng kwana sa mathisa dipogogo tshwana se gobile difate tsa hefola mangopesa di ya dipolosa pola dikoko ka matsimong phako se shwatisitse boya ba dinkunku di balwa ka magolo difile beng ba dinku ba ba balla matsieng ba ge tsheiswa ge thusa ka meriana go etse ke kwadua selemo nku difile ga maria a kena itsa tlhabula le tlhwasa tatsila tšhabala ke sadiwa masimong batho ba tlhogwa ke kopane ka mpo le gola sedisa keta masimo a batho ka fitlha ke kwakwata ka pina go tlelela diala mabathamega e swempa ka ga letsoga e ya mphoka o ge go nna mosiu wa gaitsedi ya mmasejete molao wa diala mabatha o tshwana hantle wa lebollo o titimela o tlaphasa ga o ba le ya fela batla o bontsha motlwang wa pula go ba bogomoša dikudutu la bontate ga le batho ba sadi ka mesana kgwedi ya magangwana ka fortuna batho ba di ga ba kene jwang tlolofatile go baketse bao le mphamele ya ditlhaba tsa thaba le ya bathupa le kgatele betueng le loetswa ga mola wa ditapong motho a taole dinotsing kwana ga bo di fita kapo kgobola bothata ga ikedi ya mmaqabang e tlile dingomme di ala mabatha botho ba dikgomo ngwana ka motheo motho a kgwedi pela ga matlwane o itse go nna ke tlhabe ka lentswe bongata bo a gana o dumela gore di winne ga o di ala mabatha ka mo di unyamela kena a ike ke maheteng a gae kwena botloele pitse di matha ga magatisa motlha pitse di mathang ka bilone ke tla tla fitlha bontate o tswang jwale o thakgoile mojao pitse tsa goropa petana tsa sala sebaeng di tshwaduwe mile methala re di bana hembe di ya maruke matamo a